Awe ta 8 box 2 tin, ke men di bai tin 4 pelea, un fight night chikito. Pelea nan bai a base di peso, tambe edad, tin diferente categoria. Por ehempel, 63 kilo te cu 67 kilo, 60 kilo te cu 63 kilo. Anto tambe nan ta wak e edad y tambe e record pa nan por match up e cos manera mester ta. E vision ta pa nan por ta actief, pa tiki tiki nos por cuminsa competi tambe cu e isla nan afo, e pais nan afo. Anto bra, ja, kisas un dia nos por haya logra premio nan grandi internacional den boxeo. Tin diferente school, club di boxeo na Aruba. Di nos mes ta Bayerlight, bo ta haya bo tin Pariba, bo tin State Thai Fit, bo tin Jefferson Boxing, bo tin Rambo. Ke men di, hey, acerca nos, yega libremente pasobra nos ta pa train boso, nos ta pa train mucho nan cu ta interesa den boxeo y, hey, sigur bo lo por siña hopi. Aki cu Aruba e actividad di boxeo no ta mucho grandi, esey ta un desapunto pa hopi hobennan cu tin talento y cu por yega leu. Aki na Aruba bo tin cu busca bo caminda bo mes, esey ta hopi jammer, pero ta algo cu nos lo traha riba pa, hey, den futuro e muchanan por wak un futuro cu e deporte, no? I'm here in Aruba. I've got invited by Coach Mark Dupusoy to come to Aruba for a week and help him out with trying to establish amateur boxing again here in Aruba, starting from everything, developing grassroots boxers, kids from the street, and right up to even helping out coaches and doing what I can to even educate coaches, do a little bit of professional development with the coaches, and of course, attract as many kids into the sport as we can. The boxing purists will always be there. The boxing purists, but MMA right now, they're getting a whole new bunch of people. The people that MMA are attracting aren't the ones that used to follow boxing. These are all new fans, new fanatics. I'm hoping that they'll also transition over and enjoy boxing also. We can't compete anymore. We got to stop competing against each other and work together as a group because they want our fan base and we want their fan base. So boxing's always going to be there. MMA is now up and coming and it's always going to be there. So what we need to do is learn to all get along and share our ideas.